t'es fait engueuler? Des habitations, que les lignes, voilà, parce qu'après, voilà, Il a bien raison. Non. économique d'Adobe, donc voilà, c'est relativement inquiétant tout ça. Et le fait de savoir que voilà, le n'est pas encore maîtrisé, c'est. Il y a un bébé qui est né. On lui donne pas ça. On n'a pas beaucoup. Ah, par contre, attends, on va arrêter la télé. On entend, c'est la télé qu'on entend dans le live ou pas? Bah oui. Bah, arrête le son. Bah j'ai pas la télécommande. C'est la question qui se pose. Il y a un mot par exemple sur les vulnes. Les vulnes qui sont. C'est bon, bah oui. On va faire avec moi. Ah tu fais pas, tu fais pas humain par humain? Ah, parce que déjà, faut que tu regardes dans le truc pour le blanc. C'est du blanc laiteux là. Et toi, tu fais sur du blanc laiteux ou du blanc blanc? Bah je sais pas. Blanc. Voilà. Mais je l'ai pas enlevé. Mais elle est pas encore fait là. Ah, regarde, j'ai la gueule. Bah ouais. J'en ai plein dedans. Non. Si. Quoi? Moi, ça a bientôt. Excuse-moi. Il faut du noir, du bleu marron Non, tu peux acheter notre caisse s'il te plaît. Non, et du rouge. Mais s'il te plaît. Non. C'est pas parce que t'as un handicap avec des ongles. Ah, non, s'il te plaît. Non. Bah, donne. Maman, demande s'il te plaît. Bah, c'est Tu joues à GTA au moins? Non, c'est Roblox. Oh, Non. c'est Roblox. Quoi? Si tu, je te demande un truc, tu veux pas? Ouais. Bah, tu veux pas avec moi, même. Bah, si. Bah, non. C'est Roblox. Non. C'est toi qui décides, Robert? Bah, je lui demande un truc, elle veut pas. Juste parce que t'as un handicapé de tes ongles. Ça. Ils ont appelé la police pour moi. C'était la rue, devant chez moi. J'ai bloqué mes billets, bloqué la peufra. Je vais être en galère, peut-être au placard. Donc j'allume un gros spliff, nocif, gros spliff. En club, la grégouille, je la cible, je me prends pour un gros 6, gros 6. Je me demande combien on a voiture. Vendezvotrevoiture.fr peut vous le dire. Il vous suffit de saisir les détails de votre voiture et voilà. Obtenez le meilleur prix sur vendezvotrevoiture.fr. Utiliser un CRM ne devrait pas être compliqué. C'est pourquoi nous utilisons Monday Sales CRM. Dès que nous avons commencé à l'utiliser, tout a été fluide. Oui, c'est un CRM prêt à l'emploi, intuitif et très bien conçu. Donc, ce qui était vraiment essentiel pour mon équipe. Notre équipe recherchait une plateforme personnalisable, flexible et facile à utiliser. Et c'est exactement ce que nous avons trouvé. Désormais, nous pouvons suivre les contrats, optimiser la communication et intégrer de nouveaux clients et tout le monde est au courant. Nous pouvons personnaliser nos rapports, nos tableaux de bord et presque tout sans avoir besoin de ligne de codage. Nous avons confiance dans cette plateforme, de l'implémentation, de l'assistance technique française au serveur européen. Pour résumer notre expérience, travailler avec ce CRM nous a permis de conclure plus de contrats et de travailler plus efficacement. Mandez le CRM, essayez-le, vous en serez satisfait.
jusqu'à j'en devienne parano. Genre le faire, tout le monde qui court, j'ai des outils dans le sac à dos. Et des gadgets, y'en a plein, mais je vais pas leur donner ma. Pour des likes, tu montes tes seins, tu mérites même pas qu'on te. J'oublie pas ceux qui m'ont tendu le matin, j'avais pas beaucoup. Je suis l'espoir de la famille, je me tente de réussir la corde au cou. Concentré sur un objectif, y'a personne qui me fait divaguer. Perdu entre le bien et le mal, en ce moment je fais que de zigzaguer. Milan AC comme Inzaghi, Sharingan mode Izanagi, Moto Ninja Kawasaki, je me balade comme Nagasaki. Milan AC comme Inzaghi, Sharingan mode Izanagi, Moto Ninja Kawasaki, je me balade comme Nagasaki. Mes amis y'en a pas beaucoup, je suis très bien entouré. Hamdou, j'aime pas les meufs qui touchent à tout, encore moins celles qui ont des tatous. Je viens, moi je la connais. Elle me dit qu'elle est, je viens, mais moi je la connais depuis longtemps. Non, elle a tellement les tours, ça me fait de la peine pour ses parents. Elle fait la sainte ici, c'est pas une gentille fille. Pour voir que c'est une sorcière, y'a pas besoin d'être scientifique. Des couteaux dans le dos, j'en ai plein, car des faux amis veulent mon pain. On était petits, on était plein, regarde maintenant y'a plus d'égards. Toi tu jalouses ton frère, t'es fou, encourage-le, monte-le en haut. Tu fais la morale, tu fais le sourd, ça t'a matrixé les réseaux. Et les réseaux c'est pas la vraie vie, mais toi t'es une père. Restez avec vous, j'ai plus envie, vous êtes plein de manières. Si je me lève tôt, c'est pour faire cash, money, bif tous les jours. Je me lève pour faire cash, money, bif tous les jours. Milan AC comme Inzaghi, Sharingan mode Izanagi, Moto Ninja Kawasaki, je me balade dans Nagasaki. Milan AC comme Inzaghi, Sharingan mode Izanagi, Moto Ninja Kawasaki, je me balade dans Nagasaki. Je me lève gros, c'est pour faire cash, money, bif tous les jours. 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 As-tu les jeux tout? Allez, on peut jouer quand là? Toi aussi tu en as marre des transports en commun? Avec l'auto-école Stitch, c'est super rapide et flexible. Tu peux planifier tes leçons facilement et passer ton permis rapidement grâce à leur application mobile. T'as juste à réserver tes séances de conduite, ils sont présents dans presque toute la France et tu peux programmer ta date d'examen hyper rapidement. Et le mieux dans tout ça, c'est que tu peux utiliser ton CPF pour financer une partie de ton permis. En plus, ils proposent des promos de dingue en ce moment. Regarde, mon pote a obtenu son permis en seulement 3 semaines avec Stitch. Alors, t'es prêt à emmener des potes en vacances avec toi? Ah. Je connaissais pas par Dieu. La polémique. Ouh, là, je suis sur le bouche. J'ai mis mon micro. La polémique. Polémique. J'ai mis mon micro, hein. C'est pas grave. J'allume le live, y'a personne qui parle. Bah non, pendant qu'il parlait, il parle pas. Mais tu vas pas le prendre, Tom. Ouais, non, là, il... Moi, je suis en live, je dis, mon amour, viens. Ouais, non. Moi, il m'appelle Roman qu'on est en live. J'ai vu son verre. Mais alors là, oh oui, ok. C'est quoi les problèmes? Bon, après, je les donne très bien aussi. Qui met du bruit au bouche? Bah, il... Avec mon stylo, j'arrive pas. Je vais mettre le doigt. Les dents, je vais mettre des petites des trucs comme ça, donc c'est pas d'accord. Oh là là, c'est pas me couler. David Mayer. Et quoi? J'ai juré. Oui, mais t'as fini, c'est bien. On a un magasin. C'est bon? Le bas. Le mec, comme ça. Tu fais quoi? Je sais pas ta musique polémique. Bon, tu peux venir là. Dis-là. Oui, c'est bien.
Voilà, parce que j'ai peur que ça se voit pas la connexion. Ouais. Moi, je suis. Tu mets des coussins, tu mets des petits coussins. On met des couchers tout là-dedans. Merde, j'ai envoyé une grosse, ça pas exprès. I am a rossis. I am a rossis. Hey, I am hair. Oh la chaise elle bouge. Je vais me retrouver tout par terre donc là. En fait, je suis. Ça refait la journée que c'est fait sans fil. Quand je fais sur mon bureau et tout, c'est. Et avec l'autre lampe, ce sera encore mieux. Parce qu'il n'y a pas de fil non plus. Hein. Parce qu'il n'y a pas de fil non plus. Il faudra qu'on surveille. Papa, il faut me racheter un truc comme ça sans fil. Voilà. Oui, bah, tu regarderas au pire tout à l'heure combien que ça coûte. On a terminé. En fait, avec sans fil. Non, mais le problème, c'est qu'une ponceuse sans fil, j'ai peur que ce soit pas assez puissant. Que ça existe. Oui. Mais oui. Mais je pense que ça pile. Ah là, elle a abandonné maison, ça y est. Non, attends. Qui joue à Roblox en 2025. Ouais. Brandon. Il va